Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Биһиги билигин Олесялыын эһиэхэҕэ пластиковай бытыылкаттан хайдах самолет оҥорору көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада буолар пластиковай бытыылка, кыптый, резак уонна зубочистка, гэрээчэй клей. Картонтан шаблоннарбытын быһабыт пропеллер, кутуруга, кыната. Цветной кумааҕыттан эбэтэр фоамирантан 11 сантиметр кэтиттээх 20 сантиметр уһуннаах көнө муннук быһабыт уонна 7 сантиметр кэтиттээх 10 сантиметр уһуннаах икки көнө муннуктары быһабыт. Бытыылкабытын туора тутан 4 сантиметрдаах хайаҕас быһабыт. Дьэ уонна улахан көнө муннукпутун бытыылкабытыгар эрийэ тутаммыт килиэйдээн кэбиһэбит. Кумааҕынан туттар оҕолор харандаас килиэйинэн туһаныаххытын сөп, бу фоамиран буолан биһиги итии килиэйи туттабыт. Өҥнөөх картонунан кынаттарбытын быһабыт. Биһиги фоамираны туттар буоламмыт картоммутугар икки өттүттэн фоамираммытын килиэйдиибит. Өҥнөөх картонунан туттааччылар тутатына кырыйан бэлэмниигит. Килиэйдээн бараммыт көннөрөн биэрэбит, кыптыыйынан. Дьэ уонна салгыы билигин самолеппут кынаттарын бэлэмнээн баран, кутуруктара буолар деталларга эмиэ өҥнөөх фоамираммытын сыһыарабыт, картонунан үлэлээччилэр өҥнөөх картонунан сразу кырыйаҕыт. Кынаттарбытын балтараа сантиметр курдук бүк тутабыт уонна бытыылкабыт ойоҕосторугар сыһыаран кэбиһэбит. Кылгас көнө муннуктарбытын ыламмыт төгүрүк трубка курдук гына килиэйдиибит. Бу биһиги самолеппут двигателэ буолуоҕа, кынатын анныгар сыһыарыахпыт. Ити бүк туппут өттүбүтүн саһыара таарыйа двигателлэрин сыһыарабыт. Дьаны билигин эрдэ быспыт сирбитигэр кутуругун угабыт уонна икки өттүттэн кутурукпут деталларын итинник килиэйдээн биэрэбит. Кутурукпут бэлэм буолла. Дьэ аны пропеллерын хаппаҕы көтүрэммит угабыт, ол эбэтэр биһиги ити пропеллер угуллар хайаҕаһын хаппахха тэҥнээн быһыахтаахпыт сөп. Дьэ уонна эрдэ быспыт маҥан төгүрүктэрбитин сыһыаран киэргэтэн биэрэбит, сулус сыһыарабыт. Дьэ уонна самолеппутун сулустарынан киэргэтэн.